Bai 25 dak artu ikang along, dak Maharapati alongri lo, dak Pidengpi Amei atumi pen pini an, la pini rat amei pirong lasi neliphansi dak manpeng alohi pen tanglo, lasi pini dak ke lalo, itum ke ha ako pen sitame, itum ke dak Dengpi Phanpi pu do, itum ke ha bang Socheng pen tanglo, itum bang Recho aphrang pen tanglo, bang dak Rengmohom Dani pensi bang pinchong tanglo, lasi itum tovar pa nangji, soi nangji pu pen ke itum rong adak asut ke gari motor chelengde, tovar aso saide. Lasi so pensi angthun angbongsi non puta itum laso Dengpi pu bang itum binangkok, non bang ke aholo, tovar ke aholo non dolo ta, masi itum ke ha so pensi bang bongsi non ta itum ke klem nangkok bang ke. Lasi pini laso amei along sitame neli putekang kedamtang sitame itum dak Ronghorong Bong sitame hadak itum 11, 12 arni pen itum dak hanglo, longri 12 sar habe amei pen lok, habe pen lok, rong sar pen lok itum hanglo. Lasi dak kacharbo sai itum kedamtang ningkan ko-an pen lone dak Hanthor Apam alongri along sitame itum hadak habe bang longri throk angbong pen chingvailo. Lasi dak sitame ason ni bang ke itum cheparai bang ke, dak bang ke Umha Longle pusi itum hadak pen jong bang ke bolo bang ke. Lalo. Lam klar abang ke la Hanthor along do habe bang ke itum hadak Anapur pen itum ke ha somasi itum pedam phitlo. Sitame alangtum bang ke pedam ket pu sitame alangtum bang ke la Hanthor Apam along do habe bang ke, alang bang ke itum Recho atum aphan pen tanglo, Anapur pen tanglo, itum aphan manpeng pipe ba karkan asonsi manlo, alang bang ke ok ra chodam bom pusi pu asonsi pu manlo. Itum Anapur pen ingsailo, lapen pupu habe aphan itum hangsi, ha ahut ke itum arnam le nangpangsai nang pusi itum arnam si pangsailo, amatsi arnam pangsai pen ha ahut arni itum chiklo arni hotlo, amatsi ju 15 ni 15 kepleng an ke alangtum habe pisong kili habe pu nangkoklo, inut alangli bang apran dam nangkoklo. Sitame itum hangthulo, dak tarik pen hot pensi hangthulo, jut arni pensi. Te non abang ke arnam si manpek lang do apot, labang ke laso alongri bang ke Umha Longle lo pusi laso arni pen te declare lo labang ke.